Албани сахьихь аьлла хьадисагахь, في صحيح الجامع، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه، Делан Элчо къонахчохь хьехам беш: اغتنم خمسا قبل خمس. Пайда эцалахь аьлла пхи хӀума, пайда хургбоцуш долу пхи хӀума хьайна тӀекхачале. Хьайн декъала хургволуш долу пхи хӀумагахь сахо елахь, хьайн декъаза варгволуш долу пхи хӀумах ларлелахь. Хьалхара дар: شبابك قبل هرمك, хьайн къоналлах пайда эцалахь, къавалар хьайга кхачале. КӀантий, йижарий, шайн молодость Аллахьа мутӀахь елаш. ШолгӀа дар: وصحتك قبل سقمك, хьайн здоровьех пайда эцалахь, лазар хьайга кхачале. Вежарий, йижарий, шайн здоровье Аллахьа мутӀахь елаш, у кхийтта кӀалвусача, лазар кхийтта кӀалвусача, тӀехь хургду шуна. КхоалгӀа дар: وغناك قبل فقرك, хьайн рузкъах пайда эцалахь, къел хьайга кхачале. Аллахь раьза волчуьра рузкъ лаха лохуш, Аллахь раьза волчу новкъа тӀехь рузкъ дӀа а дохуьйтуш. ДиълагӀа дар: وفراغك قبل شغلك, хьайн мукъа волчу ханах пайда эцалахь, хан йоцуш хьайн васле. Хьайн свободный йолчу ханах пайда эцаш хилалахь, лакха волу Аллахь раьза хургволчу тайпара. Дар: وحياتك قبل موتك, хьайн вахарах пайда эцалахь, валар хьайга кхачале. قل, дӀаала, йоху Аллахо: إن صلاتي, сан ламаз, ونسكي, сан Ӏибадат, ومحياي, сан вахар, ومماتي, сан валар, لله رب العالمين, Ӏаламийн Дела волчу Аллахьан ду.